Kuran Corifor ayat, dóro masalan Suratul Fatiha. Suratul Fatiha, ibar nam óilde Ash-Shafiya Al-Kafiya. Suratul Fatihar nam ki? Ash-Shafiyatul Kafiya. Shifa. Suratul Fatiha. Kifaya. Edor uggwá maincé Suratul Fatiha allergy goille gom ói zaibo. Honó ekkán biyaram óile Suratul Fatiha beci gorí foriba, zaniba, inshallah. Endilla muawwizat, Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas. Iín tuñí zodi ekkin sáte foro óile, hámaha biyaram ói zaibo. Foro gora, cóitan gora táibo. Aisha radiyallahu anha hoódde, zeddin niki age nobi sallallahu alaihi wasallam oinno dua ókkol loiyóre, oinno dua ókkol loiyóre, gaa bon goitto, endilla dóro, yani, cifalla, asilulla, dua ókkol foitto. Zeddin muawwizat laimme, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas, zeddin laimme, nobi sallallahu alaihi wasallam ei dino farok táke. Óile ki óiye? Etolla nobi sallallahu alaihi wasallam ei farok táke. Gúm zabar somot ei tin kul, Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas foriyóre gaa bon gorí. Toi buzá zar de hondilla, ilaj, afdol ilaj, Kuran, ar zin niki nobi sallallahu alaihi wasallam aiccé, in afdol ilaj. Azkar sabah, bibinno zikir, házir zikir, gúmor zikir, hánar zikir, gorom, nelor zikir, hár zagar zikir. In óilde ilaj. Afdol, in madmun, Allah ye doman diye de. Amma daktor ókkole madmun no, mazmun. Daktor ókkole biyaram iba bole, tor niye cót cót dabe hámaha iba bone. Ita uggwá test gorí, andaz gorí, tojruba gorí, faiyé de. Hodún gom, hodún gom, lekin Kuran Córif, azkar in, bekkún Allah, lekin córot ki? Iman. Endilla hádis ókkol asé, dabai gorí, biyaram hás gorí, in madmun. Etolla bái, manúic uggwá aiyé hoó de, "Ya Rasulullah, añáre afe, yá to beci hoó, háilla rakí." Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó de, "Tui zodi a'udhu bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaq hásol gorí uthí buli, hoó de tor dage, hoó de tore bic no dito." Honna manúic a'udhu bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó de, ze hono maincé hono zagar mazé tóijje, ere a'udhu bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Hoó de zaga yián boro ham, hono siz nuksan gorí no fare. Akbar ahlak. Illa ahlak. Endilla Nobi sallallahu alaihi wasallam fuaran sida hade, uggwá manúic fuar kúlile, uggwá gani kúlile, fuar kúle. Cóitan, jinnat, tabi'i, beshbak. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó de, "Satru ma baina a'yunil insi wal jan, idha wada'a ahadukum thawbahu falyaqul bismillah." Uggwá maincé, fuar hono zone, bazu kúli gelo, bazu kúli gelo, insán ar sokat, jinnat, sotorko gorí bolla, hoó de ki? Bismillah. Bismillah. Yián hoite fora zaibo. Bismillah, iba hotá hoiye. Elaj. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó de, ze niki akhir dui ayat, amana rasul takriban. Ze fore raitta, hoó de tala kafata. Ei ayat diye kifayi gorí félaiye. Basai félaiye. Kafi ói giyé. Fora za, añáttu no za. Jinnat hodún Nobi sallallahu alaihi wasallam loiyóre, Kacórir mazé hótom goittó aiccé, hótom gorí félaiye. Insán no fare, Abu Jahal no fare, e jinnat Abu Jahal aiccé. Bekkún dol óiye. Nobi sallallahu alaihi wasallam hótom gorí félaiye. Jinnat. Ere bútore ekku dol, cóitan, ite, ói tarare, Jibril aiccé, Jibril aiyóre hoó de, "Ya Rasulullah, أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرأ ومن شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر ما يخرج من الأرض وما ينزل فيها ومن شر كل ذي شر ومن شر الثقلين الإنس والجن ومن شر فتنة الليل والنهار ومن شر كل طارق يطرق بخير إلا رحمة، ومن شر كل طارق إلا رحمة." Zetún Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó de, Jinnot dukki mori giyói, ítara hoibo miya giyói, dei. Etto dega giyé. Nobi sallallahu alaihi wasallam zan, أعيذكما بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة وعين الله. Ibá añára boli, e añára elaj, elaj, añára nize basé, ihmal gorí, añára nize basé, gare elaj ottú dúre rakí. Tóbore fuar bole, jine ba, folana, bosona, hotel manúic bo, toi akérottú ítara lamba, lamba, lamba.